Erzincan Terzi Baba Camii'nin akustik özelliği. Bilmiyorum telefonun mikrofonu bu yankıyı, bu ses yankısını nasıl alıyor bilmiyorum ama şu an caminin tabiri caizse tam merkezindeyim. Normal sesle konuşuyorum, her zaman konuştuğum sesle. Ses deneme. Yankı çok güzel, akustiği çok güzel planlamışlar. Yapanlardan, yaptıranlardan Allah razı olsun. Ses deneme, ses kontrol.